لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1636 sinan kastumu Jumadal Akhira lenki tarata ŋuro o wa 11 ndi. Miladiya 2015 sinen ko sikka a ga wa 30 lenki. أصول التفسير وكلياته للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله, lenko wa darsu 40ndi ŋa. Lenki Allamatu Saadi a wa kulliyatu xore noxondi. Ken niya annafaqa, nafaqa. Ken koto ɲi kannan xaxa di nafaxandano, kudu hon maxa daga ti a ri saga yere. Ken koto ɲi nafaxandano ɲa di. A di taxandi sikke, ho a di ken ŋa bonondindi. Ho a di xa di ken ni koto kotonte ɲa nta nafaxandini. Ho xa di ken ŋa a wa nafaxandini sariya ŋa ta ɲa moxon be. Idan a kota ɲi kannan xaxa di almunfiqun, nafaxandano. Xa lenki xallen di kannan xaxa ya, ken ni nafaxa ɲi. Usulu tafsir gumu ŋa na ti nafaxandano, i taxandini sikko ay. I nda ti nafaxan xaxa, nafaxan taxandini hillo ay. Annafaqatul wajiba, nafaxa be ga ni wajibi ŋa n kamma. Wajibi ɲa ni manna bugandi a. An ga ma bugandi, an na junubu ɲa kitta. Hillandi annafaqatu almustahabba. Nafaxa kebe a kanunten ga ni. Yani an ga na bugandi an ga barajen kitta, nxa an ga ma bugandi xaxa, junubun ta ŋa, a kanunten ɲa ni. Idan nafaxanun taxandini ku hille ya. Sasa o ho gabe makatina wajibi ke a do mustahabbun bugume. Masalan, sere go maxa yaxaren nafaxandi kannan xaxa i ganden kine. Nxa hike kutte na wutu a heto a tade na wara iramen ŋa na la wara tulla muson ŋa. Ndega wara ga tenu benu darni warni yaxaren do yugo nta moxo ya. Yaxaren do yugo nta moxo yo. O yugo an ɲan xitan nan duro ken karan xannen ŋa. Rubbama a sayini katta kana na ga kawana wonni. O xallen moxo to. Sinxi gume ganu be an nan jin kuncenti. Nxa i ku i wa tajini hinu ɲugono ay. A tuinten ni maxa i maxa ɲettu ku i na xa ɲana yugu ko a dangani. A do i ga i tenu ku benu rondi, o ma ti tenu benu haramunten ŋa ni de. Du Qur'an nu ku do hoyno ku mana sariya ŋa ra ku benu dengani. Idan ke su ko manten na nafaxa ke a noxondi. Wajibin xa ni kuye yugon kamma. Xa o gabe da hami ken ni mustahabbu ɲa. Na tulla muson bugandi, a na dabara an do hosire dabara, nxa ŋa ma dabara an me yugon ŋa no, a gabe inta yaxare tulla muso bugandi. An ga ma sabune kinai, an me gabe ŋa no, inta sabune kinni ya kun. An ga ma heto a tade kinai, an da me kame xo i ga konni moxon be. An ga ma te hura tandi, an da me kame. Warni na ke a konni. Ti kebe gi ke xondo yaxaren naxa, ken ni ɲaxamen do i raxate ɲa do suxubanpo. Makanta konni. Taban, kuni nafaxa ɲigo ayi, nxa nafaxa ma timme hana, nafaxa wajabinte ɲa ni ke an kamma. Man na nafaxa ke timmante ɲa kine. Idan ke a gelli ho na hante ŋa sere ŋa n xawa tunu, kanna ni nafaxa wajabinte ŋin kamma. Kanna peti nafaxa wajabinte ŋin kamma. Warna an ga balla higo ken ni wajibi ɲa n kamma. Xo ga da yaxare ke xa lumbenu ko misale. Xo ya lemmen xaxa, o nda ta nafaxa, ay to a ta da te hu a xaranjon ko daga na ke su ni wajibi ɲa n kamma. Rubama dingiran ɲugo i lemme yaxare ɲana te hun xobono, o ga ɲi kara haxatin be ken gabe ŋa no. Xa xo nda mana te hun xobono na kina ŋa, nxa an kirana soxona an paba tenden, xa mana te hun xobono. Rubama hara ɲira me ɲugo gana ken ɲa moxo di. Idan nafaxa wajabinte ɲa ni ko an kamma. Ku benu ga nafaxa wajabinte ŋa an kamma, an ga ma dabari, junubu ɲana an dangana di, warna an da wajibi ɲa toxono. Idan xo ho gabe ga makati ni bugume di, ken ɲa na an ga na tanna soninka yugon cigindi kame su, a me wa da an ga tannaxate me kitta, kunta yaxaren te hun bugandini, walla inta tulla muson bugandini, walla hajunta sabunen maxa, walla hajunta ten maxa. Yaxaren do yugon ta bana, mone yere ɲa hami, i ke me gumman bay kene, ke yankina ta nira mullondi, higa benta do. An ken ni gonye, ken yaxare ni, wonta moxo ya. Alla mo taga no ɲa moxo bane. A ken pata dini higa be ay. Na wuta maxa ɲettu kuda hoyno ku daga na kuncu ka manten ŋa no. Ay gonu ŋa di hari darabe ga bahinu kudo hon maxa daga to rakken taxa kiɲeno kuy. Taban o rakken ŋa ma kiɲanta hamine a ken go ga meli mu heti. Hari yaxaren ga darabe bahina hajunta ke wo ho maxa. Yaxaren ɲimme a ni daran xobono na bahi. A ɲi me a na i ra wo benu ga konpen ga hata jina ku benu ga ro no laxun do fenêtre ŋa i ri don don yaxare ɲi me a na ke su ɲaana. Sasa o ken wajibi ŋa ko kamma. Ku su na nafaxa ɲa noxondi. An ke ɲan xawa an na dara jonkon kine walla an na dara n xobo an na reti. Xa yugu ɲugono a di dara bito ligana ɲa dara maharaxu man xa i ŋa gilli do karancuya. Sasa wa an tirindi ku sino 10 noxondi an da dara nu mani me xobo. Idan lenki darsu ku a jongene wahabiyanu ku imma dur xa nella gana lenki. Lenki darsu jonga de mali nga xayde. Ha? Idan mone yere ɲa hami. Bilak sere go xa di nafaxa yugo ano nga, nga daga nan na buren bonondino nga, anta gemma na nafaxandino nga imme. Walla ke nga, nga ɲi mustahabu ɲaana, an na daga wajibin toxono mustahabu ndangani. An ga ɲi nafaxa be ga ni wajibi, an na ken toxono xo ga yigonu ŋalli. I wa balla kinni yaxen di remme ŋa, wa daga na kini sere ga na ti mare me. Taban an mare me ɲaana xa wajibi ni ke an kamma ku benu kore nafaxa ni ŋa ni wajibi an kamma jonŋe kuɲe hana. Ke farenti وابدأ بمن تعول. Jonŋe ti yemme ŋa, an ga kebe kori ga an ka xono, mana an ga kebe nafaxana. Sere ga ra ɲi na kore noxondi a yaxe ŋa hatajini hoy goya. Nafaxa noxondi. Tulla muson di maxa na tangiriba kimen. Inta ho kinne. Walla tulla muson nan xawa kamo illa na ti gena kame a kinne. An na tota na ti inta ho kinne angiriba kimen. Nxa ra gana misiden di sere ŋa gilli na ɲaage a wa wujunun pilli rono ken kaman kittendi. Sasa an da ho sire dabari gen xa an giri wajibi ŋa an kamma hana, wajibi ŋa doru hana. Idan mona yere a hami moxo siri. Nafaxa wajabinte ni, ke farenti, alayhi salatu wassalam, an ga na yiga, an na yigandi, an ga na hito ate, an xa na hito ate. Xo ay gonu ŋa di xa ga di, kun maxa, kun ɲimme a na holinŋe munda. Yaxaru ku kun ku, kun ga da ho kiten xawa ne yiga. Masala an ga ɲi na ken ɲimme dura ɲaxamme ɲancorna de, yaxaru ku kutu, kun ga da ho ho yiga. A hajunta de. Walla dura ɲigandu ɲaana no, ti ga maxa ti du anta gemme. Taban, xate koren cuway, kebe nda kite koren cunay ga. Ala kulli hal, nafaxa wajabinte lenki, a ho gabe yebe bente ɲeni. Rubama mustahabu ke honu ken parandangi ke ɲa di, na wutu na ɲa wajibi ŋi du kamma ŋa ɲin wajibi heti ke ɲa. A ta jinon cage katta fexun kitabu ŋa na tu, kan nan ni nafaxa wajabinte ŋin kamma, kan nan ni mustahabu ŋin kamma. Qur'an na kati du suxula na timaniya wajibi ke moxo siri. Allamatu Sa'di rahimahullah. Annafaqatu, nafaxa ŋa, a ti hillo hani. Tashmalu nafaqata alwajibata, ken ŋa ka humande ɲaana nafaxa wajabinten ŋa. An na tu wajabinte mana Allah subhanahu wa ta'ala ga da kebe wajabindan kamma. An ga kebe nafaxana ken ma wajabindan kamma de, yaxare a gani a ken ma wajabindan kamma de. Xo an ga yigo ŋalli, i ke ɲere ɲi kundan xa gelli ke na ra, hay ga di hincu gabondi, ken taxi baka. A ken ma wajabindan kamma, amma mata ɲaxine ya. An ga yaxan na nafaxa ŋuttu a de. Idan kene be ha kene ke nafaxa ke mona ham nafaxa ke tigande ke bane. Yaxare nga hatajin hohoya, sariya nga da koy wajibi ɲana haqqe ɲani ke ŋa. O mata ga kebe su konni de. Masala yaxaru gona de an ga ɲini. Koye su ga da tini wada imanje dori wa kere doro ujina kina ke kina o mati kunde kuntadi. Kudo ho ma daga ta ha aga ma mugu har ken ko de ga jare manje nga na ujinen kina ma bara. On ta do kenga mare ɲaxare kempeti. Sariya nga dugu benu ni wajibi nganda. Digamen na kwa kam war na ay gonum pahame on xore ɲeni moxo buru. An ga kebe su mundunu kempe, yaxare nga kebe su mundunu kempe heti wajibi ngan kamma, sariya nga da kebe ɲa wajibi an kan. Sa sa an ke ɲan xawa daga na xarlanga, an na tuwanon tirinka, walla an ni kasirin tirinka, kan na ni nafa wajabinten ŋin kamma, kan na peti fo wajabinten ŋin kamma. Ke xarla yere, risala ndo da nafaxan xara, ado kitabun tana, kuben dal harasa gene kata kun kasitinu. تشمل النفقة الواجبة, awa nafaxa wajabinten ŋa, awa ken kahumana me ya, كالزكاة, xo jakka. Idan jakka nafaxa ɲani, walakin nafaxa wajabinte ɲani. Man na bugandi a na bure be ga maxa jakka ŋa xaba bakka moxon be, man na bugandi kunduɲe. Ken palle Allamatu Sa'di ti, والكفارة. Ke ya gelli ho ŋa ga da haten bugu me di, ado kafara. Kafara ni wajibi ɲan kamma. Sere saxaran bari yaqqe ŋa sasa, ti yaqqe ŋa xoy ma moxo, kafara ni wajibi ɲa kamma. Sere di kagumen kapalle ma sun xason noxon di, kafara ni wajibi ɲa kamma. An kunan xoso kafara ni wajibi ɲa kamma, kunan de kenu ku ɲoxoten. Warno kirana kunana lenki. O kunan xoso no xa, nkan na ko ŋa laga kafara mbugandi. Ha? Idan kafara ni wajibi ɲa kamma. Sere ŋa kirana kunana, a kunana mene, wallahi nta ke ɲaana, a wa ɲaana. Sasa an kunan xoso, idan kafara mbugandi. Miskinu 10 hetuwata, walla ni gandi, walla ke ŋa na mani, an na kome xanne horo, kome nda maxa sasa. An ga ma katina ku sikki dabari haxati mbi ani sumen nari. An ga ma katina ku sikki kita, ken paxati ɲeni bito 3 sumen nari. Nxa kun mundu ndo ntaxa do ke ŋa yimme, sume ke me bito ku sikki, ke ɲa ntaxa ɲaana mene. Ke ŋa aya ŋari moxo mo, sikko ke an ga n tugandeni. Miskinu 10 yigandi, walla heto hata, walla kome xanne horo, ke ga ma kita haxati mbe, ken paxati ɲeni sume ŋarini. فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Walakin a su kunana ti yimme kundu ɲa, xoy ga laxandin to hana moxon be kafara mpintano. Amma ŋari kunande, surtout jagundano maxa, ken ni hitana. An te hunni mani me, wallahi ke yani. A da ntirndi kunande wa. Wallahi ke me da kita ke. An ga da kita ke be, ke ma jari kunande, a ke la ko bo. A ra ɲanan ken da kita ka hunni me, an ga ga gana. Ke ma jari kunande yere ŋa. A ra ɲaana i dan ke ɲimme ɲin kollan karan, kan ke ŋa da xobo jonko be, an ta sere su kitta duna da ga xobono ke ŋa. Idan an xallen ga ga tan, xa di kunandi gabe ke, a na barke ɲa bakkali. Idan an ma ŋari sasan na buren pay, julan na buren pay, a gaben pay, xa barke nta di. Idan ay goni ke ya. Idan kafara ni wajibi ni. Wa nafaqatan nafsi de, a do yonkin nafaqa. Yonkin nafaqa ni kan nan xa, xa ɲimme nafaqa. Soro gona di hari me inta, yimme no, hari me jati ke ranta du nafaqana. Hitiran kota ko be ki. I ranta du yigandini, dulle ɲene walli na i ge do soron batte. An ga ɲi sere tana ni likke ŋuttu, i ranta du jaru. Idan an ɲonki ke xa nafaxan ni wajibi ɲan kamma, mustahabu yeti ken ŋa. Ken palle Allamatu Saadi ti, kan moxo, wal ailati, a do koren xa ga nafaxa. Ay wa nafaqatal ailati. A do koren xa ga nafaxa. Koren nafaxan ni kan nan xa ga ma'ruf. I ga haxatunu kubenu go moxo tintonnen xa wo da kan da yaxare nafaxa tanano ŋa. A sennaxu dagana, a in kollan dabarinde ku dagana, dagana, dagana. Yani an cen katu dangen ken pangani kebe ya. Lemunun xa ga be gani xaran xibare a di ran jonko, a di jaran jonko. Ke suna nafaxa ke a noxondi. Idan ma xusan tambuga suka humantendi. Ko an ga yigonu ŋalli yaxaren ŋa warjaxana, a hajunta doxotoro lan xibare maxa, a hajunta hoho maxa. Mallemme ŋa na sare kota me a na ganci ti yawa, madamu a di yimbe kita lenki. An da hosire de bara an ga ra gancin xa, an da hisir gabe doxono ŋa de. A nafaxa ŋa no ŋa, amma ho wutu kendi. Ay me a ɲi daga nan jagay ŋa. Idan koren nafaxan xa ga ni mani wajib ɲeni ken ŋa n kamma. Mona yeren koro se a siri. An katu dangen ken pankoni. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Idan be su di illa ɲara, an kiten ga haqqe be an nafaxan xa ɲaana ken ɲa moxo di. A ti, wal mamaliki, a do komon xa ga gelli kome ga sere be maxa, sasa komen ta xo maxa. Idan a da kurti misale ya nafaxa wajabinten ŋa. Xa ma nan peti nanti ku bane a ni wajibi ŋa de. Kuni misale ɲa. Idan a hatanpancen na minna daga fekun kitabu mundu, a do hadisan kitabu. Yereni a na koy usulu tafsir gumun ŋa nafaxa ŋa na ro Qur'ana de a ni hillo ay. Ho wajabinte a do kebe ga ni ho xanunten ŋa. Ho wajabinte an ga ma bugandi junubu ɲaana n dangana de. Allamatu Saadi ti, والنفقة المستحبة، أي وتشمل. A do nafaxa, nafaxa kebe ga ni ho xanunten ŋa, a wa ken xa ga kappa me. كالنفقة, ko nafaxanden ŋa, في جميع طرق الخير, xeerin killun da mantu su ka humanten di. Ho ga ni xeerin killa ŋa nafaxanden ɲaana di, wajibin xallen ga he, watini ken da, النفقة المستحبة, nafaxa be a xanunten ga ni. Walakin ho hana ke, ken ɲa ni wajibin ŋa n kamma. Idan ku do maxa hinga bondi warno dangi kuy noxu gabe. Allamatu Sa'di ikhtisaran a da koy nanti usulu tafsir gumun maxa nafaxa ni mani me a hillo. Nafaxa wajabinte a do nafaxa be xanunte ŋa na wajabinte hitan kamma. Nko dangay nafaxa ndanun ni sikko ay ta hananda ken kona xa dangana nta hataji non cage katta ken. A hami. Ken palle a harno kulliyatu tanadi. At-tawakkul, nan tuge Alla kamma. An ga tu sere gabe a ke digame konnin kay ma tuge Alla kamma. N tuge Alla kamma, sere gabe a konni ma tuge a kamma. Warna an ga tuni ɲangollundi nanti ma tuge a kamma. Ha? Nan tuge Alla kamma ko teɲani. Sahih. Ken ɲa na ala ali, Allahu yarhamuhu. A ke sere gabe a ɲa tuhumana ka sama tuge Alla kamma, a ma tuge Alla kamma. Ma ko se nda daga ntan ken ka sere so annata a ma tuge Alla kamma. Yala anda soron jondo mumbo wa na lino gondi wa. A ti ku ŋa ɲi jamane ko inta jamane ke toxon ko na ti ho anda sere anda sere go ga sunu mbonondi. I ta xo soninkan digame ŋa Alla raga toxono a toxono a ta ti da Alla raga ille yampini. A ga raga wurondi a konto ken kani. Ille ŋa kare gedi do hondo ŋa me a ti li hane hondo minne ke toxono ŋa. A di kawma me ti mana a ti wuri ke a ma ti da Alla raga wa ti a ti da Alla warani xalsini tu. Sere ŋa ke musiba ndigame konni. Tanna Alla wa. Ha? Musiba ndigame ɲani ke. Sere na Alla wutu. Ete awa dan ke masuro ati abo. Awa suro tiren ka kita ke ina hera ɲe. I ga ra ka sunun ko me na kina Ibrahim da ati ha sasan da Alla raga. Ade ka sunun kita ati da Alla raga. Idan Alla raga ŋa ho ani kebe a wote ŋa nin kona Allamatu Sa'di tirin kaga kebe konni. Allamatu Sa'di rahimahullah, at-tawakkulu, tugayenŋa, ala Allahi, Alla kamma. Wal isti'anatu, a do demay murenŋa, bihi, ti Alla, hi su ga ra ŋa na demay muru Alla, jalla wa ala. Qad amara Allahu biha, Alla da ɲamare ɲa ti a yi, wa athna, a da tigande ɲa, ala al-mutawakkilina, tuganon kamma, fi ayatin, ayanu di, kathira, kubenu i gabun ga ni. Allah subhanahu wa ta'ala da ɲamare ɲa ti tugayenŋa nanto o n tugi kamma, a sage xadi a da tigande ɲa tuganon kamma, aya gabe di Qur'ana noxondi. A xo fanta Allamatu Sa'di da tugay ke meni maniya. Tugayenŋa hinu hilli ga kahuma me hibe di wa ke ɲa xilli tugayenŋa. Bane ga na manke a nta xilli tawakkulunŋa. Sahih. O ko a de hondi nan dangani, xa Allamatu Sa'di a hatan pancindi nan dangani. الاعتماد التام على الله مع فعل الأسباب وبذلها. Nan tuge Alla kamma tuge timmantenŋa, nxa an ga tuge Alla kamma hibe sababun dabari. Xo faren ga ra ko moxon be alayhi salatu wassalam, ga da Alla ɲogomen ŋa an nan tuge Alla kamma. Xa an ga ɲogomen duron to ko tin tuge Alla kamma, an ke ma tuge Alla kamma. Xo an ga soro gonu ŋa lida gollen toxono ŋa, kunku ɲalando soro ɲa ti tuge Alla kamma, an ke ma tuge Alla kamma. Golli an nan tuge Alla kamma na ŋar jaxa. Amma soro gonu ŋa di, iramu ɲani maxa i di ga yala, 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 an tini me sere hajun ta ku iramu. Ti tuge Alla kamma sawu be ga ne de da dabari i korum birandini. An na sababu ɲa dabari na an na tuge Alla kamma. Nxa an ke ma sababu ho dabari, abadan. Awa an ga na sababu nxa dabari, an ga ma tuge Alla kamma xa ga di musiba ndan kita. Awa xa ga di i wa samma sababu ke me xa ga kan nan ni sababu ŋa soxen ce wa gunni kan nan xa kan nan daga soxo. Nxa ay gonda simma daga soxo di ɲitte mundu soron ni ke ɲa ni sababu ŋa. Ken xa fuɲe ke ti sababu ya. Julaxun sababu yogoni kan nan xa ga yo kisire mundu, an na biti kisire mundu, an nan taxunu, an na gaga, ma ke ta sababu ɲugoya. Xa yogonu nda simma i na mana mana mpinun kinanga ke ɲa ni julaxun sababu ŋa. Boton duro lante sikki. Keni digan cahante ɲen xa, كلمة حق أريد بها الباطل. Keni tonŋun digame ɲen xa, ku benu ga konni da batala ɲa ra murute, i da gare ɲa ra murute. Muradu ni kan nan xa ga i kum maxa, an ga ma daga katta kun coron dambu ni na goy go kinanga, sasan boton duro ɲen. Man nan daga Xa ndi conteneur mu ma ŋa sere ma ŋa tinti ken boton duronne, a ta xuni bitigi nda ga kene. Ke kaman doro boton duronni wa. Nxa i da ke su xiri ti boto duro ɲe, fo kan daga modunu kudo, doma kumun do hoynu ɲedi. Ken paxati kun xalle ke a na boton pakana sigindi. Yani, i ma sanga tanga wa, anke ŋa ke tampi xore, sino mani ma ŋa na bure be ka fame, kunda ken cu xiri ka funga ti boton duro lanta sikki. Idan, keni nan tanga ti sere tampiyen ŋa. Kun pete sababu ya. Idan, kusi ko, ke su ka manten perdinte ɲin. Sere be ga ma sababu ndabari ti tugi Alla kamma, ma tugi Alla kamma. Sahih. Sere be ga na sababu ndabari an ga ma tugi Alla kamma, musiba ndan kita. Sere be ga nda samu nan daga hoɲa sababu, ke be ga hiti sababu ya, musiba ndan kita. Idan, man nan tugi Alla kamma, ke be ga ni sababu sahante ŋa na ken dabari. A hendo o axinu ku benu ga tibabunun kara. I tugi Alla kamma nan daga tibabunun kara, ille ŋa na kari wa daga na golli. Makahe. Ku be golle ŋa ni ke be an ga daga na. A kun benu ga yere, a ga tugi Alla kamma ille ŋa na kare, hu be golle ŋa ni ke be an ga daga na. Idan ke yani tuge ŋa. Nxa tugi Alla kamma sababu ɲaŋen tano, abadan ke tu tugi Alla kamma, ke ni dura walle ɲi. A xoy xa ga di daga ho tu ke be ga ti sababu an dan du jamba, sababu heti ke ya. Idan inda ti tugi Alla kamma ni kan nan xa har Alla ga nta Arabun xannen ŋa. Ti tugi Alla kamma ni kan nan xa ga nan tugi Alla kamma tugi timmanten ŋa ka hini sababu ɲaŋen ŋa. Sariya ŋa da ke be ɲa sababu ya. A ke be ga ti sababu ya xa fu ɲani baxanu, tapu, mana mana xibaru, kuni sababu yi wa. Ko ti sababu ya. Timali ŋu do hoyinu. Timali ŋa na ke londini a timali sere be nda tinta ŋa na tu nanti timali ŋa ŋa ma ke ayeti. Xa timali ŋa xa ɲa ga di ti ken xa kiliyanu litini. Ko a ga dan ko kiliyanu benu ga gilli ma kenu kulate. Timali mpiyana ku kiɲere. Sere ŋa sanga na gibi. Ande timali ŋa inta timali ngubon ko woni kara no na kara i kompendi nan taxu. Warni na timali ngubo mu man ko ni kara nan taxu nci mandi. Kenga, a ti menga bito ɲana no ŋa de, yella hara gama koy goni. A? Kanke mana mana, an taxunu kenya me di ti timali ŋa ɲana soro liti. A? Idan kun peti sababu no ay. Sababu ne heti kunga. Bataran jinu tanga ni cucu bitigi lakke ŋa ti soro ŋara ni ku heti sababu nu ya. Kuni na du jamba. Idan, i sanga ti julanu ŋa, i sanga ti i yigonun pakiren ŋa, na ri n kolla ŋa jula xullanta marsene, manna hilla kappe ɲuga dabari. Soxano, i sanga ti yigonun xa hakiren ŋa, manna hilla kappe ɲa dabari. Ay, har tuwano, har tuwano, i sanga ti me hakirun ŋa. Nanti har tuwaxu ke be an ga noxondi, ma an na higo a dabari, an ke lemme ŋa ne xarla ŋa, i na ti ti hakira lingondi na si walla xotana. Nan janga ti me hakirun ŋa ti ke wa. An ga na tuwaxu ke kita xa gadi, i na saxe sanga na tampakere ŋa, tuxon nun do hoynu ŋa ŋa, mi kuɲa na ɲanki nan tanga korten do lakken do digi ɲan do hitanay. Yani, nan janga tampakere ŋa. Ken palle na tan na darjan xa ga kita, mi kuɲa na ken xa dabaranda, ken ga hanta darja kita. An ke ŋa arjanna mundini, a ma n darja mundini ya. Tuwaxun koni n kimme no na arjanna mundunu ke ŋa. O nta darja mundunu ti ke ŋa. Idan kon kisiya kita, an ken pakkarendi kon kisiya. Kisa nan tan, an kamanu, i ga hibe ɲana ke ŋa, hitanane kon. Ay haro kara ɲaxamalano ku, kun xama kisi toranŋa. I na ti i ga na ke kinaŋa ti walla ke ɲankini, tangana xoxo ɲagaranta balla. Kon kisi toranŋa kita. A? Sere ma kisi toranŋa kita men. Idan ku heti sababunu ya. Koroni sababu mpaxi xa mundu. Sere su ga ma ɲa turunte an pakiren ŋa ma bono. An ga an padamaren moxo ke di. Sababu be ga ni tonŋu ŋa do ke be ga ni garen ŋa i nta samma. Sere ga na ri na nasin kinanke ŋa tan nan taxan konpe ke di. Ti an ŋa arjaxo ŋa ɲini no ŋa. Yala ŋa dunŋe nan bitigi ke tekke nan taxan konpen di wa. An ta ro nan pakiren di. Man nan daga sababu ke a dabari. Xa xo i ga na tu, i ga na tan nan taxan konpe ke da, an ta dunŋene ke ŋa. Saga i tan nan daga an na cucu bitigi lakke ŋa, walla an na a ro bitigi n kammundi, walla an na a susan kitten ŋa, walla an na o humbu yo kun ŋa. A ku ira ŋa gando to ga gano, ji ga na kiɲi kun ŋa. Awa batte lo na ide. Ha? Kada am hon. A ga golle heti, walakin digame ɲano ga konni, ken ga ŋa tu bane golle heti ken ŋa ga kunni. Alhamdulillah. O ku ke jamane yere, o Alla ti gana sunnan cabateni. A do tawhidin bideni. Idan ala kulli hal, digame ɲano ga konni. Sababu mundu ke be gani sababu sirenga. Anna ntugi Alla kamma. Sabu sire mundan nan tugi Alla kamma. O ku be hakene ke i ga do ɲa, o ku xarlemu i ga do ɲa, xaranŋunda na walla ko tana. Yala Alla tini sabu nan nan taxu nan toxo an ki dello no soro ɲimmondi na li, naxa hankina ŋa bane. Ke ti sababu ya, ke nan ne nan canga ti soron pakre ɲe. Sabu ni kan nan xaxa i taxan na soron xaranŋundi dinanga. Ke ani sababu ŋa. Warjaxe ŋa Alla maxa. Sababun dabari. Xa an ke nan kitto ɲa sa xa soro ɲimmendi tanga sana na kini soro ŋa, ŋa taxunu tapi xoren kamma. I tapinu ko hasida xunto kuya. Walakin tonŋu ni tonŋu ɲe. Ha? Ku ba mo xa galla ho ɲi taxunu kemmen kamma. Walla ku be kam pasi xallu kimme. Xa tonŋu ni tonŋu ɲe. Sababu dabari, sababu be gani sababu sahantenŋa. Walakin ni kun xa do ku xalle ke tampen do korin do hutiyen do xota su digame, an ga ti na ke xa na wa konno dangani. Nanti o ku xalle ken tampen de, ay gonu ino aqida ɲimme no tuma di konto ɲano i do to ko mundina o ɲana kunda bananu ɲanda xa ko bo. Kenga manna gantar ni taxi kara me maxarang serenta malay xarange. Kiswa konni. Walakin an ken dan xalle ɲana ti Allah. O ga konni an ga ken tumuɲine. Xa an na sababu sahanten koni a kamma. Nga jiki hane kitabe. Allamatu Sa'di rahimahullah, wa haqiqatu dhalika, ken paxixa ŋa, a ga mantoro ken ta leri ŋa de. Mantoro xantin ke maxa yere. Mantoro gumbane ni xallen kini. Wa haqiqatu dhalika, ken paxixa ŋa ni kebe ya, mani, mana, koy ke haqiqa. Tawakkul ke haqiqa. Sahih. Électronique kan gollini wa. Ken ni hatin ki ɲamene. Wa haqiqatu dhalika, ken haqiqa ŋa mana tawakkul ke haqiqa ŋa, quwwatu i'timadil qalbi, ken ni sondomen tugayen cembe ɲayi, ala Allahi, Alla kamma. Sondomen tuga, quwwatu, ken ni sembe, i'timadi, ken ni tugaye. Tuga ni kan nan xaxay, mana nan tuga xon kamma. Al-qalb ma'ruf. Quwwatu i'timadi al-qalb, sondomen tugayen cembe ŋa, ala Allahi, Alla kamma, nda ta sembe, mana ho timmante. Sondomen tugayen po timmante ŋa Alla kamma. Fi jalbil masalihi, na hamponun putunden di kattandu ya, wa daf'il madar, a do toranponun xaxa ɲontonden ŋa bakkan maxa, addiniya, kubenu gani dina gankon ŋa, wa dunyawiya, a do kubenu gani duna dugankon xaxa ya. An ga ɲini na hay gwano dina na hanyani kenga. An ga ken mundunu, tuge Alla kamma na sababu ndabari. Duna, dina na ha misale ɲugoni kan nan xaxa xaranŋe ke. An ga la halle binen nan xara, a denge xara la sobe ngan xara nonga. Duna, dina na hanya ti kewa. An ɲimme ga la hi xarana, daga xara la sobe ngan nan xara. An tuge Alla kamma daga xara la sobe nga, kena igoya. Walla tuwano be an caxunte nga an ni kasetun terinka, kena igoya. Nka an ken dalle xaranŋe ɲe, nka mina jaxayin kolla ɲa kinan ke ngan na kambu ti ken ŋa ti. An ga soxan fo sire xoni dabarindi, soxen da kendi. Xa de o xaranŋe xibare kunna latumey de. Ha? Ku latumey. Inta me killey. Walla na se an kinnan ke ŋa tan na ro ya ke ɲaxami meri tan na ke ɲiga te a xara mingo na siɲani ke ŋa. Ya ke daga me be xoni gano, an ga daga gella gana jinga ma gaba du xona, an ga daga me gana an ka xara mingo nin kubaren tano de. Ya ke ga gano pakra ɲili mono kendi dinan da suya. Ha? Idan, kebe haken ke, misale ɲa haken ke dinan xallen ŋa. An ga lay nan dinan pami, daga xarlanu ŋa, an na xarla, xarangano benu gani, tuwana sa, an to ŋa ni kasetun terinka, gellandi ganta me kamma. Idan, ke haken dinan na hanyi gwai. An ga lahi toran xaxan dinan di, toran ɲugo ɲonte bakka ɲimmen di, a xaxani ke ɲa moxo bane ni ay. An ke malay hilla kappin xibare ɲe, walla malay bidan xibare ɲe. Satan daga na xarlanu ɲe de, an na tugi Alla kamma. Walla ken ŋa xa xa na xaranŋanon ka sedin tin kan nan tugi Alla kamma. Sere da nuxudun kulla ko koni nda ti ke i may go woto. Xa i ga da xarala daga in jonga sasa i wa taxunu na Qur'anan xara. Hara ga na i ga tigi tigi nu kunu ɲugonu. Idan, a da a tuga Alla kamma na sababun dabari. An ken da xuna kundu ŋa da ti modi num barke ti ken ŋa se ti ken ŋa abu ke londi arjanna. Hara an ken ŋa nta xarana an ga ke xungu xora kute be ke barke wase. Barke ke wase xoni. Warni kunna hangadi. An ken ɲana hanta ŋa la di ke. I kunna hangadi de. Idan misali ɲa ke he dinan xibare ŋa. Duna dun xibare ma'ruf wala ken ɲugo misala ga da ŋani. An ga la hina bure ŋa jagunda ɲa ga na ŋa daga jagunde intaha. Allamatu Sa'di ti, ma'a siqati, kahini sagaron naxun ŋa, bihi ti Alla, nan caxu Alla xoni. Ma'a siqati, kahini sagaron naxun ŋa, bihi ti Alla, fi husuli dhalika, ken kiten. Idan, atawakkul, a haqiqan ni kan nan xaxay, nan tuge Alla kamma, ti timmen ŋa nahanu benu an gi munda, walla toranu benu an ga munda nan kisiya, a duna dun xallen da a dinan xallen cusuya, kahini sagira o ŋa ti Alla. Warna an ga na tan tuge Alla kamma, amma saxay ga nta wona hananga de. Xo an ga ho gabe ŋa li, i da Alla raga i tuge Alla kamma, xa ŋa ɲini ho tana maxa. Baxa ŋa maxa walla kun xawarano a maxa. Sasa an tuge Alla kamma, xa ma saxay de an ga n caxa, amma i daga na ho tana wutu. Ken ɲa ni raga ti, ma'a siqati, kahini sagaron naxun ŋa bihi ti Alla, fi husuli dhalika, ken kitendi. N ga da xeeri be mundu a wa kinni ŋa, walla n ga ta ni n tanga tora be, a wi n tanga nayi. Idan, i watini ke a da ŋa ni mani, i watini ke a da tugay. Sahih, kahini mani, kahini sababunu ɲaŋe ŋa, Allamatu Sa'di ma ken koni. Tunkanti jalla fi ula, fa'budhu wa tawakkal alayhi. Alla batu, an nan tuga kamma. A batu, Alla hay arjanna yi. Sasa a batu, bate ni sababu ɲugo yi. Wala hay arjanna, wa sallino, wa sumuno, wa hijino, wa jaka mugano, wa sumpun conni. Idan ken sababu ɲugo yi, ken pallo na tuga Alla kamma. I hillani. Fa'budhu, ken sababu ɲaŋe ɲa, wa tawakkal alayhi, ken maniya, tugen pa iya, idan ke moxo hay kene, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, o kuwa sababu ɲaana, o nan baane a batta, wa iyyaka nasta'in, o wa deme muruna ɲa kahini tugen xaxaya. Ken ɲa ni xefarente alayhi salatu wassalam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. An ga na hibe dabarini, hibe ga na hana, hammi an nan gidi ken ɲaŋen kamma, an na dabari, an na deme muru ti Alla. An ga na hibe ya, a sababun dabari, an na deme muru ti Alla, nan dema. Idan kebe ha kene ke ya, ke ya gelli hompo hamminten ŋa, seren ga n xawa tunu. Tuge ni kan nan xaxay, nan tuge Alla kamma, tuge timmanten ŋa, nan caxay, nan tangara hibe muray. A wa ɲaananda kahini sababu ɲaŋe, sababu ke a dabari. Kahini jonŋe ŋa kudo maxa xempe baane ya, Allamatu Sa'di ro hoxore di al-aqil haqire. Sahih, haqire, an ga ta ken xibaren xoore ɲa. Allamatu Sa'di ti, al-aqilu, haqire ŋa, alladhi, haqire kebe, madahahu Allahu, Alla ga da tiga, wa athna ala ahlihi, a ga da tiga nda ɲa dun konun kamma. Wa akhbara, a da xibarin da ɲa, annahum, nanti kun ŋa, humul muntafi'una, i kun ɲa ni duna handano ŋa, bil ayati, ti kayfinun ŋa, mana ti Qur'ana ayanun ŋa, kun kamannun pakkire ke ni kan pakkire xaxay. Warno su kamanten na ka hakkire a munda. Kan nan ni hakkire ŋa, Alla ga da hakkire kebe tiga. Na tigande ɲa hakkire ke dun konun kamma. Alla ga do xibar nanti kun ɲa na duna hana ti Qur'ana ayanun ŋa. Mosun ta ke hakkire a mundunu. Idan kan pakkire ni ken ŋa. Allamatu Sa'di harni ke hakkire a hatan panci. Warni, a warni Qur'ana di, nanti mani kafirunu hakkire ntiya. Daba hakkire way wa. Daba hakkire ntay. Makahe. Kahirin xa hakkire ŋa ma hakkire ntay. Hakkire hin. Sahih. Hakkire, indati hakkire hillo ane. I ga ti hakkire nta kahirin ŋa, walla hakkire nta daban ŋa, daban xallen ni kan nan xaxay intifa'ul wujud. Hakkire ke a xate ya ntano a few. Daba hakkire a ntano few. Yala wano ŋa a ntano ŋa. Nxa kahiri yala hakkire ŋa yi wa, hakkire ŋa nxa hakkire be ga na nta duna hana tay. انتفاء الانتفاع. Duna hande ken xatande ɲen. O dangi ke kitay banan ne. Idan haqqire ŋa yi, haqqire be ga sikka gi kanta kana. Haqqire ŋa yi, haqqire be ga sikka gi ŋuno londi. Haqqire ŋa yi, haqqire be ga sikki a ga bakana daga gagi bitikindi. Walla a ga daga na soxo. Nxa haqqire ma kitay, haqqire be a ga duna hanana tawhidi ɲaxa mundu na hilla kappen toxono. Idan yere haqqire ŋa yi de, nxa ma duna hati haqqire ŋa, haqqire ŋa ro hadamaren me ŋa ti sababu be ya. A ken ma duna hayti ken ŋa. A da na haminna hitanati. Idan ken ɲa ni ga tini mani farquna kahirin do silamin naxa do kahirin do daban naxa. Silami haqqire be ga yi, a na duna hanati haqqire ke ya. Haqqiren po timmante. Kahiri haqqire be ga yi, a wa duna hana tay hinne a di duna dun xibarun din xa, haqqire ŋa kini ti imme be imme, a ken ma duna hayti ken. I ga na ti haqqire nta kahiri ŋa mana, haqqire nta a ga duna hana ti haqqire ke be i biron pilli de. Duna dun bira do laxaran bire. Amma daba i ga na ti haqqire nta ken ŋa انتفاء الوجود, a nta no imme ya. Kahirin xalle انتفاء الانتفاع. Mana duna hande ŋa ɲaana ti haqqire be ken ɲa nta in xa haqqire ŋa yi. Daban xallen ni kandan xa ga انتفاء الوجود. Haqqire imme a nta ken ŋa ga moxon ni ke ya. Sahih. Nxa daban do kahiri kon xoto koy sanke. A kahiri ɲan xoto daban ŋa sanke di. Warni daban ŋa haqqire nta ken ŋa. Nxa kahirin xa ga haqqiren nan kina ŋa duna hate a sanki ga duna hana te moxon be. A ken da simma a na han cusuni dolombu tele walla a na hanni i na mana mana xibare a dabar doru ŋa. Tunkanti, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. Tunkanti wallahi, o ku, o tagandi gabe ya jahannamu dangani gelli jinnanun do hadamaren munga. Jama yugano ŋa jama gabe, tunkanda kun taga jahannama xibare ɲaxanne ma. Sahih. Warni yimme an barakande ŋa, ti yimme sugande ŋa. Tunkanti musiba ni kannan xaxa kande ŋa n xawa kitene dingiranu sikki be ya kumboni ma. Sondomo yi maxa i nta hamini ti kun condomi mana haqqiren tiya i ga tawhidi ɲaxe mundun ti haqqire kebe ya. Yaxo ya i nta ŋarindini tay, i ra nta tawhidi ŋalli tay. Taru ya i nta mugundini tay, i ra nta tawhidi muku tay. Yala Allah tini sondomen tiya, ani gijimen karanga sondomen ɲinnonga, xa haqqire be ni gan xawa duna hana tay na ha, ayanun pahami tay, yala ken ŋi maxawa, anti maxa. Yala yaxon buncuntiya, ano. Yala i nta ŋarindini ken ho dumbe ɲa ho xulle ɲani yabo, nxa i gan xawa Allah kayfinu kun ŋalli na taxa sebe ɲiri na tawhidu ŋutu, i ma kati duna hana tiya. Yala i nta muki, i wa muki, i wa sugen terinkana, i wa ho terinkana. Nxa i gan xawa Allah kayfinu ku benu terinkana tawhidu ŋutu, i ma kati na ken duwa naxa. Ken ɲani, i ga ma kati koy sondome nga kini, anda sondome ana haqqire. Haqqire nga kini ti imme be, yaxo nga kini ti imme be, taru nga kini ti imme be ya. I kun maxa kati ni i sondome nga, yani haqqire nga, na golɲalle maxu kendi, ni ŋallun golɲalle maxu kendi, ni mugunun golɲalle maxu kendi, tunkanti antiya. Ken palle i do dama naxa kiten pay, nke digame ti ken ŋa, tunkanti أولئك كالأنعام, ku benu hay kene kuya, ku benu sondomu i dangani nta hamini tiya, yaxo i dangani nta ŋarindini tiya, mugu i dangani, yani taru i dangani nta muguni tiya, tunkanti i na xo kara ho mumen ɲa. Yani i na xo daba ɲa. Tunkanti بل هم أضل. Ati ay in xoto daba nga sankeya. رب العالمين, aya ndin ke taga na kahirin taga na daban taga. Aya digame nke digame. بل هم أضل. I kun ŋa i yan cankinta أشد ضلالا, i yan xoto sanke dinanta daba nga. Na sabu ɲa daban xallen ni kannan xaxay haqqiren tay. I kun xa haqqiren kiniya i ma kati na duna hatay. ولله المثل الأعلى. Lemunu hillanke maxan kandi. Bane ŋa nda moton kine, bane ŋa ni tanye. Makahi. Ta gume ke ga wahale be ni terenden di nan daga saxandi na li moto gume ke na kundu ɲa de. A ra moto ke toxo sikki a ta liŋi dangana, a nta moto ke bugandi na, a nta setta, a nta hohone. I hilli di sasa ko tampinten ni moxo siri. Moto gume ke a tampinten ni, ke ba noxoni moto nta ke maxa. Nxa ke be ga ti moto na liŋi dangani moxo buru, i ga na buganda a xa sona walla bonno, a da toxo sikki no ŋa. A wa hayini ta terni ta ŋa wutten cabana. Ko tampinten ni sasa. Sasa ku soro hilli jaraginna ko kamma i ga na jaragindini. Yala moto ga do be moxo a jaragini ti bari ma na terni tanga. Nxa nke be ga ti moto na liŋanda an da warano ŋa, ŋa hayna ɲaxo nda ɲimme an tanga. Ŋa ti moto ke liŋanda dina nta ɲimme sasa. Yala jaraginta kama ɲa yi wa. Kunta katime misali bitinne ani ke gube ga haqilen kinni seren. Daba tun kamma haqile kini ku. Nxa kahirin xa haqilen kini ke ŋa, nxa ma kati na duna hatay. Ko ku misali naxasinte ke di, ke moto gume ga ma kati na duna hati moto ŋa. Warni moto nxo nta xo bene nan ko mpen paramporo ndi tay. A xo bene an da ŋuru. Sahih. Idan yere be hay kene ke ya, a wa hatajini hadamaren men na ha misiri. Sahih. Silamin xallen ni kannan xaxay ken ni na duna hati haqiren ŋa. Duna dunna ha do laxaran naha. Kahirin xallen ni kannan xaxa da duna hate duna dunna ha xa laxaran naha a ma katina ken ɲa. Daba a nta ken ŋa yimme. Ma ke a he. Ken ɲa ni qiyaman kota tun kan ŋa tini ɲa sejuran ŋa kiten ti kamma. Tambutu ke ŋa ɲaana i yimmen durundo mena. Har daba be benne ŋa ɲa ga da bentanŋen to ɲa duna di, tambutu ke ŋa ɲaani do mena xane. Ken palle man ɲaana tun kan ŋa tini ɲa sejure warni, intarno jahannaba, intarno arjanna, na sabu ɲa mane haqire ma ya duna di. I kun xalle ɲa me renŋa. Ma ke a he, ken kota ŋa kafiri ŋa tini, "Ya laytani kuntu turaba." Na tanga harin kaga ɲi ŋa lagari na ɲa sejuran ŋa ko dabanu moxo. Amma kafiri haqilen kinan ke ŋa a nta ɲaana sejuray, jahannaba nan kane. Sejura, an na tanni ke ɲa a nta ɲaana sejuray. Jahannam. La ilaha illallah. Ken palle Allamatu Saadi ti, a hay haqile ke konnanda. A ti, huwa alladhi, huwa ken bakire alladhi, a ken ni ho ɲa yi, yufhamu, i ga hame ɲaana ta ken ŋa. Sahih. Ay gonun ti yafhamu, i ti huwa. Ken kamanni koya alladhi yemme ke be yafhamu a ga hamin. Ke an pawlanta dinantan na ɲa mughayyaru siga. Haqirante ke ni kannan xaxaya. Kubenu tun kanga di maxan kutu nanti i ya na duna hana ti Qur'ana ŋa ya nunŋa. Huwa, haqirante ke alladhi ken ni yemme ɲa yi, yafhamu yemme ke be ga hamin. Wa yaqilu al-haqa'iqa, a ga haqiqanun ŋa, a ga kumpa qirene. Mana a ga haqiqanun pahamin. Haqiqa be nda to, anda tawi haqirene, mana a gi hamin. Haqiqanu benu ga na koni, annafi'ata, haqiqanu ku benu na hanten ŋa ni, i ga na koni a wi hamin. Sere be da Qur'anan xaranda na tawhidun konanda ŋa ni, an da hami, nanti ke a ni tonŋun ŋa, sasan ken ni haqirante ɲa yi. Xa sere be da Qur'anan xarana tawhidin bangana andi, kuni wahabiyan digamu ɲi, kuni neni lungu ɲi, kuni ham. An ga diga su konni. Sasa ke kama, haqire be ga ma duna hana tay. War nan nan xawa an ga hamina, an ga haqiqan xa hamini te haqiqa sabatin ton konanda. Hada sa an delli baka faran ma alayhi salatu wassalam a konanda ŋa ni. An nan xawa an na ke hamiya, xa har sa ken ni kane amma. Ken taxa xoto na hami bane hede, wa ya'malu, a ga gollini biha ti haqiqa ke ya. Wa yaqilu sahibuhu, a kaman ga hamini, anil umuri, baka hinun maxa, adarrati, ku benu ga ni torandano. Ke kama, ku kama nu ɲa ni haqiranton ŋa tun kanga ti ku benu a duna hana ti Qur'ana ŋa ya nu. Ay me hamini, haqiqa be ga na koni, a wa ken xa hamini, a wa gollini, i kamannun ŋa hamini xa xadi ho ga ni toraɲe, i wa ken toxonon. Idan ku kamannun ɲa ni haqiranton ŋa. Huwa alladhi, ken ɲa ni yemme ŋa, yafhamu, a ga hamini, wa yaqilu al-haqa'iqa, a ga haqiqanun xa, a ga kumpa kirene, an-nafi'ata, ku benu nahanten ŋa ni, wa ya'malu biha, a ga gollini tayi, wa yaqilu sahibuhu, a kaman ga haqirene mana a ga hamini, anil umuri, baka hinun maxa, ad-darrati, ku benu i toranten ŋa ni. Mana i ga torandi. Darra na sabu ɲa ism fa'il. Ku benu ga ni torandano. Nxa an ke ŋa, an xara yimme, nxa an ke makatina tawhidu ŋutu. Yala an ke, an pakare ke da, an xaran ke da xo siranŋa. An xara an ke nto kamma hilla kapega, an xaranŋe ke da, an po ho. Qur'ana durusi, hadisa nun tanga ho ndamine, a da ho hamiwa. Mana makitay. Ita manna haqiqa nun tu an na ngollitiya, an na hinu benu ga an torono, an na kun xaxa tu, an na kun toxono. Ke kama ɲani hakirante. Hakirante ni kan nan xaxa hibe ga na hana duna dala xara, a wa ken tunu, an da kona daga ni, ay megan tatu, an da kona daga na wa hamini, a wa gollini xaxa di. Hibe ga torono, ay mega da tu nan ta maɲa wa toxono ŋa, ga nta tu inda kona daga na wa toxono, ke kama ɲani hakirante. A ga linŋa xa kandi intan ni dabanni. A ga linŋa xa gabilanda intan ni hommu menye. A ga linŋi duna mumanda ŋa ni intan ni gundu honyi me ken ni ya xibare. An ke be ga tango tinten na Allah soron jambana, Allah soron nambarna, Allah garna soron da mamma ga ke ay ti gotinten ŋa. Allah ta kunna soron masalan di sasa ma fajiri, mamma ga ke ay ti gotinta kunna. An ke ɲene qawyin. Ahmaq, qawyin ni ke kamani. An ga ti o ku soninkan ka ho ke meri tagumanken ni kan nan xaxa sere be ga sehini moxo siro tini ken gotinte ɲa. Sere be ga ra du tanga ko ku ro tini ken ɲa ni xawye ŋa ken ɲa ni gotinte. Warni ke ga ke digan gabe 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 ko ni ke su sahini da batte yala hakre nan ta sahini di batte qiyaman ko de itirndini baka ke su maxa wa. A hakre ma ga kinai a ke ŋa burr ke bane ga hakre nda ko kinai ya nanti mani janka itirndini a qiyaman kota. Makahe, itirndini a qiyaman kota. O warne surat Yusuf de, inshallah. Amedi dimasire tafsiringa. Ala dire goni. Walla. Kube ga ken kamma warne. Yusuf ga di sehenu ɲa moxon be. Idan, hari gana ta Allah nta sehe an nenen xosonte ɲana an na kundwa, i toxono ŋa kebe ga liŋi de i na koni. Nxa, an ga ma sehe junubu a sahinanda wa. In pay kono ko, a o ku maxa, an ga nta sehene te, a ga kuru, a kuru bone ɲa kamma, walla a kuru to a loxa ko ɲa kamma, i na ke a konni. Ke te haqiqa ya. Seren tuma kuru bone kamma, seren tuma kuru to a loxa kamma. Amma sere su xoni ga sehene, an ga goti dinan ta duna su yi, an xoni to a xunna ladi, gella an ga nta, an ga digan paramun ta ɲa konni, an da an goti ke, an na i na junubu ɲa kiɲandu i de. Yala gotinten xa dungene junubun kiɲa du yi wa. An ɲimme xa tu nanti ke yani. Ken palle Allamatu Saadi ti, walidhalika, ken dangani qila, i konindi lahu, haqiren da dangani, i ta dangani hijr, i ta dangani kumandana. Hal fi dhalika qasamun li dhi hijr. Allamatu Saadi warna koni nanti warni haqiren ŋa wi kaman kubana, nkumana. An ga na hibe dabarna ga ntaxa wa, haqira siren ŋa na ŋa wa nkumana, an me do ken taxa wa de. An ke me kille hado do ken taxa wa. An me silami do ken taxa wa. Haqira siren ŋa na ŋa wa nkumana. Sere tanantano ŋa ga da nkuma, sere ma ŋari men xa an pakara sere ke wa kinnan. An pa mundana garen ko, an pakara sere ŋa ko, an ke men taxa wa garana de. An ke men taxa wa na ke dabar de. Haqire ke nan kuma, ke ɲa ga ti hijr. Ko kompe ŋa nuxudu honu ŋa na di, kompe ke ani kuma ne ga nta ŋalli sella ŋa. Idan, ke ani ga ti haqire nda hijr, tun kanda giri Qur'ana di nanti kumandana. Ay kaman kumana hibe ga ntaxa wa. Hal fi zalika qasamun li dhi hijr. Allamatu Saadi ti wa nuha. Nuha jamu nuhyatun. Nu, o da me wara. Wallu bano, nke an daga kani. Nuskha numa me wara. Wallu, i da giri xari nanti lub. Lub ken na mufradu a jamu ni albab. Lubbu ni kan nan xaxay. Al-lubbu min kulli shay. Khalisuhu wa khiyaruhu. Hompo xalasinta da ho sere watini ke ɲa dangani lub. An ga na digamu na mun digamu watini lubbul kalam. Digame ke me dingira xalasinten na ke no ko an ga ti kundu. Sehe gelli suxuba masasa. Xa o ga noqu be mundu no, o tini yere ɲa da lubbul kalam. Yani khulasatul kalam, khiyarul kalam, maqsudul kalam. Lubbun ni kan nan xa hompo sugandinte, a da ho xerexerente, a da ho xalasinte. I ti haqilen nan ŋa ni lubbu maniya. Na sabu ɲa ikhwani, hi be ga sikka an ga heti turunte, ken ni haqilen ŋa ni no. Xa ken ŋa an ga ɲin kollan nan dinga turunto kun kollan ŋa wa. An kittu kun xanti kittu kiya, an tanu kun xoti tanu kiya wa. An di so an ɲira ken di, i turunte ba nan xantan ŋa yimme. Nxa ke be ga seren bakka turuntaxun di, ken ŋa ni haqilen ŋa. Ho xalasinte ke, ken ɲa nan ken ŋa, ken ɲa nan ma ɲa turunte. Ken ɲa manka ken di ka hina xantoyen da, giloyen da, aranparon da, hohoya. A xili nanti mani majnun. Na sabu ɲa haqilen cuturi bakkanon ŋa. Haqilen ta xanon ŋa. Idan hadamaren me ɲimme ho xalasinten ni kan nan xa xay, ken ni haqilen ɲa yi. An cu ke so xalasinten ni no ɲa yi. Taban, sondomen ni manke ɲen xa, yala haqile ga nta sere be ya, o wa tini sondomen na aqida taxu, o wa tini nene na tawhidin kan manko, o wa tini suhun na ngolli wa, ke faren ti turunte xaliben ŋa wurugini bakka a maxa, mamani, ma kan bugudu seda nan ca haxatinde. Xa ga na toxo ke ɲa, xaliben ŋa wuruginte ɲa na bakka a maxa. Sahih. Idan, i ta dangani lubbu ke, an na ŋalli Qur'ana di, li ulil albab, inna fi dhalika la ayatin li ulil albab. Albab, ken ni a jamu ŋa, lub, ken na mufradu, mana hadamaren me, hube ga na ho xalasinten ŋa. Warni, salli, sumu, jakkan bugandi, haqile ɲa ni, haqile ga nta noqu be xa. O wa kama ɲamarni. O na duwa na ken nan bugu sunkutum men kamma. Nxa yala turunten ŋa, misale di sere goda naburen ka huma me a hallari turi, yala nabure ke jakka ŋa di wa. Sahih, kota tana o na ken kono, warni, hakati ke daga ma. O n daga, o na ke timmandi warni, i gonu ŋa i wa ga duku. Wa nuha makahiti. I ti haqilen dangani nuha ni jamu ɲa yi. Koy tun kan ŋa di suratu Taha. Kulu war'aw an'amakum inna fi dhalika la ayatin li ulin nuha. Suratu Taha di. Nuha jamu ɲa ni, a mufradun ni kan nan xa xay nuhyatun. Nunu ke ken ni damma, haw ke ni sukun, yaw ke fatha. Nuhyatun kana a mufradun. Nuha ke ni a jamu. Sahih. I wa tini nahuwa rajulu. Yugon pakiren ŋa na timme Arabun xannen di. I wa tini nahuwa rajulu ala wazni karuma. Sarfiyuna num maxa. Ala wazni karuma, i wa tini nahuwa arrajulu. I da haqilen kiri nanti nuhya maniya, li'annahu yanha sahibahu amma la yaliqu. Warni ay kaman patana bakka homma hube ga nta xafa. Hijr haqilen toxo ɲa ni, warni ay kaman kumana bakka ho wuren do hinu benu ga nta xawa. Lub haqilen toxo ɲa ni, warni a ya na seren ŋa la golli xalasinton do digan xalasinton do maxankuto xalasinton ŋa a ga nta ndi a ɲeme. An toxo ɲa ni turunte. Nuha, a giri nanti nuhya maniya, na sabu ɲa a ya nan kabana nan pata bakka himma. A ga nta ŋa i wa tini maxa ke dabari, an ŋa dabarni. A ga nta turunto ke, an ga tini maxa taxu sunkutu men kamma, an ga janna tanti maxa taxu no ŋa. I taxu no a forcé. Maka he, idan haqilen toxo ɲa ni ku Arabun xannen di. Allamatu Sa'di ti, i ta dangani hijr maniya, li'annahu warna ken ŋa, yahjuru sahibahu, a wi kaman kumana, yamna. A wi kaman kumana bakka hon maxa hibe ga nta xawa. Wa yanhahu, i ta dangani nuha maniya, warni ay kaman patana, amma yadurruhu, bakka hon maxa hube ga torono. Idan, Qur'anu ni n da ti haqiranto, haqiranton ni kannon xa ga yere mumininu. Ku benu ga da haqira siren kita, na tawhidu ŋutu, na sunna ŋutu, ku wa ni haqiranton. Amma kebe a tindiron ta tere na i ramu londini. Anta i naaburen xa bonondi na wa tangana. Ke kamanŋa, an ga na o tiri nanti haqiren ŋa, o na ti yabo haqiren ŋa yi duna dunna hanpaqiren xa, kebe ga ni laxaran xibaren ŋa mungu baka ken maxa haqiren ɲa haqira naxa sinten ŋa. Nxa do turunten ta bana warini turunten ka nta ken ŋa. Turunten ka nta ken ŋa few. Idan a xoy daban xaxa gante moxon be. Nxa ke haqire be ga haqira naxa sinten ɲa ni. Ko tunka ŋa da ko moxon be, jalla wa ala, يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. I kun ŋa i wa ho bangante ɲa tu gelli duna bire ke. Ke i rame a dinna ngemme, ke tewa a dinna ngemme, ke mantora a dinna ngemme. Nan xawa ke i ganda i gana, nan xawa in kanta gana ke moxo a di, nan xawa ke ɲana kunda. Ho bangante gelli duna dun bire ke i wa ke tu. وهم بالآخرة هم غافلون. I kun ŋa ti laxaran xibaren ŋa i ni mungano ken ŋa. Haqiren xa nta timmene, man na duna dun xalle ke do laxaran xalle ke su ka humante ɲa tu. Ko a ga kuni moxon be, ولا تنس نصيبك من الدنيا. Sahih. Xa jonŋe ɲa kan nan xa ga yi, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Kere lagare ɲa. Sahih, an tafsir ɲugo kamma. Idan, sere su haqiren ŋa ma ken kina, i gonda yaxare. O ntan xilli nan tan ni turunte, turunte hetanŋa. Nxa, seren ga n xawa duna hanati haqiren ŋa, dingiranu hilli be ya, ho xoren naxa sanken xallen ŋa. Ken ɲa, an ga n xawa duna hanati gollu benu ya, laxara i na hanga kiɲa ŋa, an ga kisini jahannaba, an ga arjanna kitta, an ke makati na kun ŋari tan pakre ke ya. An da kan nan xaxa ŋari duna, nte hungana kuti, nan xawa na dabariya. Ɲirame ŋana boxe, nan xawa na dabariya. N kompente te ŋana kare, nan xawa sigindiniya. Idan ke haqire makkini ti ke haqiqa ŋa. Haqiren kini nan tona arjanna mundu. Arjanna ro ndo jahannaba lo na konu kamma. Hadamare men do jinna. Warni haqiren kini kuwayi. Kuttu ŋa manna gamari kamma. Warni haqire makkiniya. Idan an ken paqiren ga daga ɲa kuttu ŋa moxon be, ga birene duna di moxon be, daban pammi ŋa ni ɲige moxon be. An ken xa hammincu ɲa ɲigene kan moxo, jaxa kan moxo, naxa zimundunu kan moxo, na ke ɲana kan moxo. Kan farko na ke kamando dabanu naxa. Ay tunkanti a kaman nan cankinta dabanu ŋa, warni dabanu ko haqire makkini kun ŋa, nxa ke kaman xa. Ke kama haqire ɲankinayi, a makati na duna hatay. Idan o ŋa seti ke, Alla gana kotarinten koyoya, Allamatu Saadi warno ko xore di, العلم tuwaxu. صلى الله على سيدنا محمد.